Ia lea ua, pei ona fai atu i le taimi ua fano, lea ua maua le tatou fesootaiga ma le Afioga ia Galumalemana TP Autagavaia, ia, i se lipoti foi, se faaopoopoga o tatou tala mai Samoa, ia, i nisi o vaega o lo o tutupu i totonu o si o tatou atunuu. Tiatia. Malo faafetai. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo i lau Afioga Galumalemana, malo le onosai, malo le soifua manuia i lenei foi taimi o le tatou polokalame. Ia, taeao manuia foi. Ou te iloa na la a ta le 12 i ina, ia, a o lea ua tea le matou 12. Ae taeao manuia i lau Afioga Lemalu faapea foi Tiatia, malo lava le fogafoga, malo le galulue. Malo le onosai. A le faafofoga mai o le tatou atunuu i lenei atunuu o lo o matou i ai, faapea foi nisi o alo ma tamafanau tupu mai o le atunuu o lo o alaala ma papaaao i tafa e fia o le kelope, o lea o lo o talitali i le aso. A i ai le manatu maualuga o le a faailo foi se tulaga o lo o i ai ia lenei foi aso ma le, ma le tulaga sa i ai ia faamasinoga, ia pei ona faatinoina i totonu o le tatou atunuu. Ia, saunoa ia lau Afioga Galumalemana. Faafetai. Ia, mo le silafia o le aso lea sa iloilo ai e le Faamasinoga ia le talosaga mai le Loia Sili ina ia faamuta le faaauauina o le talosaga po o le tagi a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, faasino lea i le nofoa faaopoopo o tamaitai i le Palemene. O lea la sa faia finauga foi po o submissions a loia i itu o lo o aafia i lenei mataupu, ia ma e le i leva nei ona aumai le faaiuga a le Faamasinoga ua teena ai ma faaleaoga ia le talosaga a le Loia Sili. O le tulaga la lea o le a i ai, o lea ua faailoa mai, o le aso 17 o le masina lenei, le aso Gafua, lona uiga e uma le vaiaso lea o le vaiaso i tua atu, o le a aumai ai loa le faaiuga a le Faamasinoga i le talosaga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ua mafua lea tulaga ona o lea ua maea ona tuuina atu uma ia folasaga tusitusia po o submissions a loia i luma o le Faamasinoga o lo o i ai a latou finauga i le mataupu lea i le nofoa faaopoopo. O lona uiga o le a tatou talia le aso 17 o Me e aumai ai loa le faaiuga a le Faamasinoga. Ae o le talosaga lea na toe tuu atu e le Loia Sili i le vaiaso nei e taofi pe discontinue ai ia le fofogaina o le talosaga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o lea ua teena ma ua faaleaogaina. O le aoauli o le aso, o le a valaau ai le isi talosaga fou mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e lu'i ai ia le malelega a le Ao o le Malo i lana faaiuga ua faapea ona faaleaoga ai le taunuuga o le faiga palota a le atunuu na faia i le aso 9 o Aperila. O le aso la i le ta o le 3 i le aoauli, taimi i Samoa nei, ta lea o le 2 i Niu Sila. Ia o le a faapea ona folasia ai lena mataupu i luma o le Faamasinoga. Ae o le tala puupuu atu lena i le talosaga a le Loia Sili ina ia faamuta pe aua ne i faaauauina ia le tagi a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua ave i tua, ia ma ua le talia foi ma ua faaleaogaina. O le tagi la a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o le a fofogaina se faaiuga a le Faamasinoga i le aso 17 o le masina nei. Ta le 3 o le aso lava, folasia le isi tagi fou a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, faasaga i le soli faavae ma le soli tulafono o le faaiuga a le Ao o le Malo ina ia faaleaoga le faaiuga o le faiga palota na faia i le aso 9 o Aperila. Faafetai le malu ma Tiatia. Malo faafetai, manino le vaega lea pei ona faafofoga le toatele o i latou lea o lo o i luga o le tatou polokalame i le aso lenei. Sa fia faafofoga lava i se tulaga sa i ai ia le iuga o le faamasinoga. Peitai o lea ua manino le mata o le vai la lea tulaga, pei ona aumai foi le iuga o le faamasinoga ua i ai le aso. Ia, malo faafetai, malo foi le onosai i le tatou atunuu, malo foi le tatalo, malo le lavapapale, tulaga pei ona i ai. O lea la ua maua atu o le aso lea, lea ua toe taoto ai totonu le isi tagi a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e tau e faasaga tau atu ai lea po o le mea lea ua avatu ai i le faaleaogaina o le faaiuga a le Ao o le Malo lea na aumai. Ia, o le mataupu fou lea, o lo o finauina ai le soli faavae ma le soli tulafono o le faaiuga a le Ao o le Malo e faaleaoga le faaiuga o le faiga palota aoao a le atunuu i le aso 9 o Aperila. O le aso la e valaau ai, ia ma o le tulaga masani e tusa o taiala e faatino ai galuega a le Faamasinoga, e folasia le talosaga i luma, ia avatu foi le fesili o i le itu talosaga, faapea foi ona tali mai ia le Loia Sili o lo o tulai, ia mo le itu a le Malo, ia po o le a se isi tulaga o le a taoto ai, ia ona faatulaga lea aua e i ai ia vaega o o tapenaga foi e tatau ona tuuina atu i totonu o le a faailoa ai foi la le Faamasinoga ia le aso e tatau ona oo atu i ai, o i totonu uma ia tapenaga, ia ona faatulaga ai lea o le aso o le a suesue ai lena foi mataupu. Ae o le aso lava ia i le talosaga a le Loia Sili ina ia aua ne i faaauauina le tagi lea i le nofoa faaopoopo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua le talia ma ua teena ma faaleaogaina. Faafetai lau Afioga Galumalemana. A o le fesili faamolemole, o lea e matau atu i luga i upega tafailagi i le tulaga o lo o faapena ona faagasolo ai ia le ou te le iloa lelei po o le a le tauina, po o le solo tetee, po o le solo o le filemu, o lo o faapena ona vaaia i luga o upega tafailagi i totonu o si o tatou atunuu. O le a sao lava le uiga o le vaega lea ua faatinoina nei i le taimi lenei? Faafetai. O le taeao foi o le aso, a o sauni atu i le mataupu lea ua aumai le faaiuga, sa tumutumu ai lava ia foi tai mulinuu i luma ane o le Maota Faamasino i sui o le vaega lenei o le aulagolago i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia ma le faalapotopotoga foi lea o le SSIG po o le SSIG. Sa i ai le tamaitai loia ia Unasa Iuni Sapolu ma i latou foi o lagolagoina lena faalapotopotoga, sa fai ai le latou solo tetee filemu e faasaga lava i le faiga palota ua toe i ai le finagalo o le Ao o le Malo e tatau ona faatino. Ia, o aga masani lava ia o faigamalo temokalasi, e i ai le saolotoga o tagata e faaleo ai o latou lagona i ni mataupu ua lagalaga, ia ma ua o ia ai foi o latou lagona ma finagalo. Sa matagofie foi lena gaoioiga i luma maota o le Maota Faamasino, ia aua sa i ai le toatele foi o malu o le Malo sa latou vaaia le puipuiga o le saogalemu. Ia ae sa faatino lava ia le saolotoga foi o i latou sa faaali lo latou tetee i le tulaga ua taoto mai ai se finagalo o le Ao o le Malo ina ia toe faia ia se isi faiga palota. E pei o le tala puupuu lena, a o vaaiga i luga o ata i le tatou social media i pei o le api o foliga, ia o tulaga na sa i ai. Malo faafetai. Pau atu i pe isi si vaega e te fia saunoa ai lau Afioga Galumalemana. Ia, pau lava le isi vaega ua pau e faamanatu atu e pei ona avatu i e tatou tala mai lo tatou atunuu. O le aso Lulu o le vaiaso fou e pei ona i ai le tusi a le Faamasino Sili ua maea ona tuuina atu i le Sosaiete a Loia faapea foi le Loia Sili a le Malo. O le a toe faaauau ai ona fofogaina tagi e 28 o faiga faatosina o le palota i le aso 9 o Aperila. O lona uiga o le finagalo o lo o faailoa e le Faamasino Sili i lana tusi, e le tuua ia mataupu ia e faaauau pea. O lona uiga ia tatau i itu uma o lo o aafia aemaise ai loia ona tapena mai molimau o isi vaega uma e tatau ona tuuina atu, a o le i oo i le aso Lulu e toe valaau ai mataupu nei. Tasi la lena vaega o taualumaga foi o le Faamasinoga. Ae o le tulaga ia i le tulaga ua taoto mai ai, ia o lena pei ona avatu o le aso 17, ia o le a lau ai se faaiuga o le talosaga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia ma tatou iloa i le aso po o le a le isi laasaga o le isi mataupu fou lea ua tuuina atu e lui ai le faaiuga ina ia toe faia se isi palota tele a le tatou atunuu. Ae mo lenei taimi ma le faafogafoga a Samoa, manuia le faaiuga o le vaiaso i lua afioga faapea le tatou atunuu. Faafetai lava, manuia foi le faaiuga o le vaiaso ma le tapena atu i le Aso Sa o Tina. Soifua ma ia manuia. Soifua ia.